Bom pessoal, ami ka ami ka kes kuzas di MPD ku PSV, ami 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 ka favor ninhun di kes partidu nen di A nen di B. Em primeramenti, i ta da-m pena nha povu, pamodi nha povu é so tempu di kampanha ki ta parse A ku B pa ben pa ben da pulitika o pa ben faze kuzas bunitu na zona, pa fla oh nu ben pa ben faze kel-li, nu ben pa ben faze kel-li, nu ben pa ben faze kel-li. Nase na 1990. Na des ki nase, un omi pulítiku sa fla, Oh, nu ta ben faze kel-li, nu ta ben faze kel-la. Nunka es faze. Ka nhos ingana óki nhos é infrastrutura di strada bunitu, alkatruada. Ka nhos ingana ma es panha bon dinheru ma es faze. No. Povu, dinheru é di nhos. É nhos ki ta paga IVA, é nhos ki ta paga tudu kuza. É na nhos dinheru ki ta fazedu. Es ta vive na nos dinheru. Nhos sabe un kuza, es sta li pa es sirvi-nu. É ka é ka favor ki es sta fazenu no, é sirvinu ki es sta sirvinu. Nton, monti pur tras di kes ki é partidu di A i kes di partidu di B, bu ta sta es ta sta ta publika ses kuzas li. Ami N sta li, é na redi sosial, N ta fla verdadi, i verdadi ta inkomoda. Nton, pesoal, ami pa mi Partidu B, ki é mpd ou paicv, pa mi es é o mesmu xê, es ta faze o mesmu kuza. Só tempu kampanha es ta parse li pa es ben pa es ben i mostra ma es ta faze, ma es ta djuda, ma es asin. Es ta paga ku kes koitadu ki ka ten trabadju. N ta intende, trabadju ka sta, é normalmenti pode ser asin, trabadju ka sta i es ten ki ta ta djobe ganha ses pa es kume. I kes, kes, é li na getu, é li na rua di nos ten prubléma tudu dia ki ta sta ta dadu kasubódi, ta sta géra, ta sta prubléma ki nu ka ta odja nun mudansa. Ali kalsetada podu na anus di tantu, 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 txuba ta ben ta posa li i moskitu ta sta li i ali ten tudu prubléma, ma li nunka ta rezolvedu i sénpri é undi ki ta rezolvedu? É la na Prainha, Palmareju Baxu, é platô, é kes, é undi ki es es ta vive, undi ki es es ta abita. Ala sin, ala ten proteson, ala ten kanbra di vijilánsia, ala ten tudu kuzas di maior forma. Lixu ta kumula, é li na getu, é ka na ses zona, pamodi es es ta mora na lugar sábi. Nton, povu di nos, si nhos ka prende ku kel bureza ki nhos ten li, Nhos ntende? Ki nhos ka prende memu, ki nhos ntende ma votu ka sta na partidu pa odja, no, N ten ki difende pamodi nha mai é keli, nha pai é kela. No, bu ten livri arbitru pa bu skodje kuze ki bu kre. Bu sta ntende? Pa bu skodje kuze ki bu kre, kal ki é disizon sertu pa bu pa bu Kabu Verdi muda. É ka pa guvernus, no. Pamodi es gosi li, es ta ben, es ta dua kel un padasinhu di bolu, ma es sta kume kel más midjor. Nton, pur isu, i kel kuza li, ami é ka mutu di redi susial, ma kel kuza li ta inkomoda-m ku mintira. Bu ntende? Monti mintira, monti falkatrua es ta da meza, es ta faze. É sô nhos para nhos nhos da fita tras anti di es ganha kuzê ki es ta fla. Dipôs, óki es ganha, mó ki es ta konporta. Nton, pur isu, si nhos ka intende, nhos ka konprende verdadi ki sta nhos bera, na nhos odju, ki nhos dexa-l ta fitxa nhos odju ku kel katxupa ki es ta poi riba dia di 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 kanpanha. Ke un zimola ke sta da ku kel 700 i tal skuru ke sta da nhos pa nhos kore pa nhos sa ta prega kuza nta intende nhos nka sa kulpa ka nun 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 di ninhun di nhas manus di getu ninhun nta konprende nhos ma difikuldadi sta prublema sta si parse un bokadu dinheru si mi tanbe ntene nta bai Ma óki ki nhos ta ba vota, nhos poi dedu na konsiensia. E ka mpd, ka paicv no, nhos poi dedu na konsiensia. Nhos djobe kal ki é sertu pa nos tera, kal ki é sertu pa futurus di bu fidju, bu fidju, bu fidju ki sta na skola, ki ta pasa difikuldadi, ki bu ka ten nen dinheru, tudu kel anu bu ka ta ten nen dinheru di paga propina, montis kuza ta subi, ô é tudu kuzas ki sa subi. Pa es, es ka ten difikuldadi ku paga, pamodi es ta ganha 300, 200 kontu pa mes. Es ten privilejiu di ten internet, agu, tudu kuza é privilejiadu, es ten proteson di pulísia, es ten tudu kuza. I nos é kel ki é réstu, réstu pa nos. I réstu é kuzê? Es ta bai na ténpu kanpanha, es ta toma kel réstu dinheru ki es ten, es ta fla, nu ta da-s kel-li ki é pa es faze, óki nu ganha, nu ka konxe nhos. Pesoal, ami N ka sta li pa N fla ningen ma é santu, ô ma mi é más midjór, ô ma kel é más piór. Pesoal, N sta fla sô pa nhos konsiensializa. Konsiensializa, anos é joven, nos ki ben di 90 ki é joven ki ten nuson di rialidadi, verdadi. Oh nha mai é paicv, oh nha pai é mpd, N ka inporta ku nha mai, nha mai vivi se sonhu, ami N ta vivi di meu, N ta vivi di meu, N ta faze kel ki é verdadi, kel ki é sertu pa nha tera. N ta vota na kel ki é sertu, na konsiensia N ta vota. I mi é di un kes ki nunka N vota i axu ki nen ka ta ben vota nunka na kel lugar li pamodi i e ka ten, bu ka ten liberdadis di votu sertu pamodi Bu ta oia ma pesoas ta presionadu pa vota, ta inganadu. I prinsipalmenti bendederas ta bai ta tenpus kanpanha es ta parse tudu bunitu frenti bendederas mas o kes ganha bu ta odja fiskal ta toka bendedera dianti sósiu ta toka bendedera dianti ta toma kumi ses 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 negósiu ka ta da bu ta odja na strada bu ta dadu multa bu ta pergunta undi ki kel multa sai bu ka ta sabe bu ta odja montis kuzas ki ta kontise ki es es ten tudu jogu tudu planu di kes kuza la ku nos Es dja sabe, es ta fla, Óra ki nu ganha, ó ki nu ta txiga na el, nu ta txiga ku un róstu di kel-li. Anos é kel-li. Pamodi es é stratéjia, povu. Es ta fla, Ó, nos nu ta txiga ku róstu di kel-li. É kel-li ki nu ten ki txiga ku el na povu. Nu ta surizu, nu ta kanba ladera, nu ta planta kel-li, nu ta mostra ma nu ta linpa, nu ta mostra kel-li. Má óra ki ganha, nha irmon, é tudu mintira. É tudu sô apénas mintira. Es sa ta ingana nos. Es sa ingana-nu. Es sa ingana-nu, es ta kontinua ta ingana-nu. Nton, pur isu, ami é ka MPD, ami é ka PSV. Ami é ka kóntra kes pesoal ki ta sta la, ma ami é kóntra ason. Ami é ka kóntra ser umanu, ami é kóntra ason di ses ki es sa ta publika ma es ta faze, ki é sô mintira. Ami strutura di strada, kes kuza ku sa fla ma bu ta faze la, pa mi, mi kela ka ta fla nada, bu sa ntende? Pamodi i karu é nhos ki ten midjór, bu sa ntende? Dislokason é nhos ki ten midjór, tudu kuza é nhos ki ten midjór, ma nha povu inda sa ta sufri. Nu ta bai la Bela Vista, la Altu da Glória. Nhos ta bai la altu da glória, nhos ta dixi la na rubera. Ten pesoas ki tenpu txuba ta pasa fronta. Enves bu poi kel dinheru na na faze prasa pa no xinta pa no perde tenpu ku prasa ki ka ten nada pa danu, djuda kes pesoal ki sta na baraka la, faze-s un kaza, nen si é un kuartu kaza, bu pos beton, ami N ta vota na bo, bu sta ntende? N ta faze, N ta fla, yo, kel omi la sta trabadja, kel la é sin ki ta fazedu, bu sta ntende? É ka pa ben da bazofaria pamodi bo bu sta ta kume. Bu sa ta kume na partidu A, bu sa ta kume, bu sa ta dadu 1000 eskudu pa paga pesoal, bu sa paga pesoal 700 eskudu, sa fika ku 300 eskudu, bu tene mas di 10 ou 30 kabesa, oia na kada kabesa ki ganha kel 300 eskudu, e sa ben benefisiadu, e ta fla nhos ma MPD é keli, ma PSV é keli, ma kel otu li é keli. Ma mintira pesoal, é ka sin, é ka sin nau. Nton, verdadi é nos ki ten ki ta odja. Bu ntende? Nu ten ki ta intende kuzê ki é verdadi. Sta monti mintira na meiu, é o mesmu kuza, nada ka sa muda. Bu ntende? Nada ka sa muda. Ami nasi na 1990 i tudu kel anus di nha tenpus, nha vida, N obi senpri, oh, ta bon. Sin, strada fazedu, klaru, fazedu. É vergonha si ka faze. Kel-li fazedu, kel. Ma ba odja la Prainha, diferensa di Prainha, stratura di Prainha ku stratura di di Kazalata. Ba odja stratura di di Platô ku stratura di Bela ku stratura di Alto da Glória. Ka ten nada a ver. Undi ki sta pobri, é la ki es ta faze kanpanha. Pamodi es ka ta faze kanpanha na undi ki ten algen ki tene se kes stabilidadi finansera ki ka meste kóre ses tras. Es ka ta bai, es ka ta bai, es ka es ka ta bai na kel boi sima kes la tene odju abertu. Es ta bai na kenha ki ten nisidadi, fomi di palavra, bu ntende? Fomi di konhisimentu. Bu ntende? Fomi di interpreta kuza sertu. Bu ntende? Dja sabe ma nu tene, nhos tene seka di kela, nhos ten seka, nhos ka, ah, kel povu la ka ten konhisimentu. Nu ka da-s konhisimentu, nu ingana-s ma skola ta da-s konhisimentu, ma skola ka ta papia nada di kela. Konhisimentu é ora ku ta vive, speriensia di vida, intende kuza sertu ku ta disidi pa el. Nton, ami simplesmenti N ta fla sin, N ka devia staba li ta papia kel-li, bu ntende? I, ma N ta fla pamodi aves ta da-m, é un. É un kuza na garganta ki fika na txeu ténpu. N ta fla, Poxa, dés ki mi nase, un dja-s ta fla ma es ta faze pa nha povu. Undi kuzê ki nhos faze? Undi kuzê ki nhos faze? Ami N krê pa faze pa nha povu. Undi povu? N ka krê pa strada, no. Si bu faze pa nha povu, strada, nos tudu ta kontribui, nu ta konpo-l. Bu ta ntende? I es, es ka ta faze pa nos. É nos dinheru ki nu ta paga. É nos ki ta paga pa kel-la. É kel ku ta paga, ó kua foi konpra, kel iva ku ta diskontadu la di baxu. É kel dinheru la ki ta bai pa es. Bu ta ntende? Kes tudu kuzas ku ta paga di kaza, ku ta paga kel-li pa mes, é di, é, é bu dinheru ki es ta tra pa es paga na ses bolsu, pa es paga pulísia, pa es paga tudu kuza. Ma undi ki ten suguransa? Palmareju Baxu. Undi ki ten suguransa? Prainha. Undi ki ten suguransa? Platô. É undi ki ten ses pesoas. Na getu ka ten. Pulísia ku ta txoma ta dura ki ben. Ospital, pior ainda. Nhos, nhos konxe ospital di Praia, no? I ala, ala inves di podu Agostinho Neto, nu sa ta pol i ospital paracetamol. Pamodi o ku txiga la tudu kuza é paracetamol. Nton é ospital paracetamol. O ku txiga la tudu kuza ki ta rezolve prublema é paracetamol. Atendimentu un porkaria i konportamentu di médikus, ka, N ka konxe tudu, N ka ta fla tudu, ma alguns un porkaria. Es ta ten es prubléma, es ta rebenta riba bo. Bu ta txiga la ku un prubléma, bu ta sai ku más prubléma. É ka sô mi ki sta papia-l. I óra. Ténpu kanpanha, es ta ben mostra tudu kuza bunitu ki es faze, strada, prasa, nu faze kel-li, nu linpa li, nu linpa la, nu linpa la. Ok, sin. Agó kel más inportanti ki nu meste undi? Saúdi nu ka ten. Nu ten ki ba Dakar pa nu pidi ajuda na imigranti. Nu devia votá na imigrantis, pamodi imigrantis ki ta faze pa kel téra li. Nu ta pidi ajuda pa imigranti pa na Dakar pa na faze kuza ki dentu nos téra ten ki nu pode investiba, investiba na saúdi, na idukason. Saúdi ku idukason ki é más inportanti, es ta invisti na strada pa ses karu ka rabenta roda pa ka nada. Nton pesoal, si nu kontinua na kel bureza li, nu ta, nhos ta diskulpa-m, nos ki ki é di suburbus, nu ta kontinua sta na sukuru ti nu móre. Má mi N ka ta fika, pamodi mi dja N abri odju é dura. Dés ki N baxa lindró ki N ben, N prende un kuza, ómi mo mi, N ka ta kunfia nel, pamodi si nos kunfia, el ta bota-u déntu braku, el ta intera-u, el ta piza-u, el ta fla ma el ka odja-u. Nton, N ta kunfia na Deus, N ta faze kel ki é sértu, N ta odja kuza ki é sértu, N ta kunpri ses lei, sima sta na Bíblia. Da Séza u ki é di Séza, da Deus kel ki é di Deus. N ta kontinua ta da Séza, kes govérnu, kuza ki é di ses, N ta faze kel ki Deus ta agrada. Du réstu, pa mi tudu é mintira, nada ka sabe muda, el ta kontinua kel mé. Ta ben kada un ku bazofaria di faze, sô mintira. Si bu ka abri odju, es ta fura odju. Dja N fla dja!